ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай оьцур ду Делан пурбанца лекха а, сийлахь а АллахӀ ву, вай долийна хилла долу Бакъара сурат тӀера 26-гӀа аят. Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. АллахӀа чӀагӀдеш боху: إن الله لا يستحيي. Бакъволу АллахӀана эхь ма ца хета боху. АллахӀа Ша вуха ца туху Ша боху: أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Чуьркца масал далда, оцу чуьркал тӀехула долчуьнца масал далда, оцу чуьркал жимачу хӀуманца масал далда, эхь ца хета шена боху Дала. ХӀунда? ХӀунда аьлча халкъ кхоьллинарг АллахӀ ву. Эмкалца, фийлаца, чуьркаца, мозица Дала масал даладо. Амма и масал жима мел хуьлу а, цу тӀе ойла алсам йоьду боху Ӏеламнаха. Бусалбанех ийманаш хьала а довлу боху. ХӀара маца доьссина боху хӀара аят? Дала кхечу шина аятехь мунафикъ нехан масал далича мунафикъ нахана, церан хьал муха ду хаийтча. И мунафикъ нах бела буьйлабелла хилла. ХӀара ши аят доссийначу хенахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا أو كصيب من السماء. Оццул ша воккха волушехь, оццул шегахь ницкъ болушехь, АллахӀа оцу стигалахь юьйлуш йолу гӀовгӀанций, серлонашций, оцу стигалара охьаоьхуш долу оцу догӀанца и кегий масалш хӀунда даладо теша Дала аьлла. Вукху Ӏеламнаха боху, Дала Къуръан чохь мозий, гезгий хьахийча, доссийна ду хӀара аят боху. Амма моза хьахийнехь доссийнехь, я чуьрк хьахийначу хенахь доссийнехь, я стигалара стелан хашткий охьадогӀуш долу догӀа хьокъехь доссийнехь, и мунафикъ нах шайн кийрахь керстанех дегнаш долу. И керста нах АллахӀех белаш хилла уьш, цундела Дала царна хоуьйтуш, Ша эхь хеташ воций, жимачуьнца, доккхачуьнца масал далада. Доссийна ду боху хӀара аят. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم боху. Амма иман диллина болчу нахана хаьа боху хӀара АллахӀера бакъдерг дуй. Оцу иман диллина болчу нахана хӀара шайна хаза ма хезнехь, церан ийман кхин а хьаладовлу боху, АллахӀига боьрзу уьш боху. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. Амма керста нахе, шайн кийрахь керстанех дегнаш долуш болчу мунафикъ нахе, цара олу боху: АллахӀ хӀун ала гӀерташ ву теша хӀокху масалца? ХӀара кегий масалш хӀунда даладо теша цо? ТӀаккха боху Дала: يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا боху. Оцу кегий масалшца Дала дуккха гала а боху боху, оцу кегий масалшца Дала дуккха нисбо боху. وما يضل به إلا الفاسقين. Оцу масалшца галбовлуш берш, тиларчу боьлхуш берш, фесакъ нах бен ма бац боху, керста нах бен ма бац, шайн кийрахь керстанех дегнаш долуш болу мунафикъ нах бен ма бац боху. Амма хӀара аят доссучу хенахь микроскоп хилла яц, муххале тоькаца йолу электронный микроскоп хилла яц. Тоькаца йолу микроскоп юкъаяьллачу хенахь, и чуьрка 4 эзарза йоккхийна боху, я 40 эзарза, я 400 эзарза, я 400 эзарза йоккхийна боху. И чуьрк йоккха а йина, оцу бугӀа йиллинчул тӀаьхьа царна цуьнан коьрта тӀехьа 100 бӀаьрг гучубаьлла бах, багахьа 48 церг гучуяьлла бах, кийрахь кхоъ дог карийна бах. Цхьа догго дегӀ дерриг леладеш, вукху шина догго цхьацца тӀам лелабеш. Амма оцу кхоъ дего деш дерг вукху массеран дегнаш дийриг ду боху, хӀаваъ чу а ууш, хӀаваъ ара тоттуш, цӀий чу а ууш, цӀий ара тоттуш. Йовхо гучуйоккхуш система ю бах оцу чуьркица. Радар ю бах цуьнан, кема хьалоцуш йолу радар санна. ХӀунда аьлча ша цӀий молуш верг цунна адаман санна гуш дац цунна боху, йовхонца бен ца го боху цунна. ТӀаккха лаборатори ю бах цуьнан ю чохь. Ша и ю чу а яхийтина, и цӀий шен кийра дахийтали. Хьожа бах и цӀий, шена мегар долуш ду я дац, оцу цӀийно шена гӀо дийр ду я дац. И цӀийно шена гӀо дийр далахьа, и Ӏад вуьтий кхечунна тӀе а хой, кхечунна цӀий молу цо бах. И ю чу яхийтали, и ша ю тӀеюьллуш йолчу меттигехь, тӀеюьллуш, и меттиг яхъеш, наркоз луш оцу меттигана хӀума ю боху цуьнан. Адамийн цӀий качдеш, оцу шен ю чухула и шена хьаладогӀур доцу дера, адамийн цӀий дукха долун дера, и цӀий качдеш хӀума ю бах цуьнан оцу цӀийх тухуш. Оцу ютта шен ю чохь ялх урс ду боху цуьнан, диъ урс биъ са долуш санна чу догӀуьйту цо бах, беа, йиъ угал йолуш, йиъ са йолуш. Оцу беа са болуш болчу оцу деа урсан юккъехула гару горга турба санна чу догӀуьйту ши урс ду бах, оцу чухула цӀий хьалауьзу боху. Когаш тӀехьа ша онда метте охьахуучу хенахь маӀарш ю боху цуьнан, тӀаккха кӀеда метте охьахуучу хенахь тӀелетташ хӀумаш ю боху, оцу когаш тӀехь далийна. Амма оцу чуьрканна, оцу микроскопан бугӀа а йиллина, и цуьнга хьаьвсинчу хенахь, тӀаккха кхетта боху, Дала оцу аятехь аьлла хилла долу: «فما فوقها», аьлла. Оцу чуьркан тӀехула дерг аьлла. Цуьнца эхь хеташ вац АллахӀ бохург. Оцу чуьркийн букъ тӀехь, букъ юккъехь сегал бу бах. Оцуьнца масал далада эхь ца хета шена боху Дала. ХӀара аят дуссучу хенахь, оцу чуьркийн долуш долу хьал хууш хилла вац цхьалле цхьаъ. ХӀинца бен ца хиъна хӀара хьал. Оцу чуьрко яам ца юуш и мел Ӏа, и меца мел Ӏа хан яхло боху цуьнан. Амма цо яам цӀий цо мала ма меллинехь, цуьнан ялара герга догӀу бах. Царех тарбина цхьаболу нах, Ӏеламнах, Дала Къуръан чохь даийтина долу аятана тӀе а доьгӀна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فلما نسوا ما ذكروا به. Тхуна Ӏеса бевлча, боху Дала, тхан аяташ бакъ цара ца дича, оха бахкийтина болу элчанаш цара тӀе ца лаьцча. ХӀун дина тӀаккха Дала? فتحنا عليهم أبواب كل شيء, бах. Царна тӀехь массо а хӀуманна неӀарш хьайиллира шаьш, боху Дала. Къинхетаме неӀарш хьайиллира шаьш, боху. Даьхни алсамдаьккхира церан, боху. Могушаллаш тойира ша церан, могушаллаш йира царна, могушалла алсамъяьккхира ша царна. ДогӀмаш анди дира ша церан. Доьзалш алсамбелира ша царна. حتى إذا فرحوا بما أوتوا. Дела вицвина, шайна деллачунах баккхий а беш, дӀа ма-хиттина, синмукъане а болуш, шайн карахь долуш долчуьнца, синмукъане а болуш, шайн даьхница, синмукъане а болуш, шайн догӀмашца, синмукъане а болуш, шайн могушаллашца. Оцу хьолехь уьш бан а болуш, أخذناهم بغتة, бах Дала. ЦӀеххьана, мичара догӀу ца хоуьйтуш, Ӏазап а даийтина, хӀаллакбира ша уьш, боху Дала. فإذا هم مبلسون. КӀелхьарбовла цхьа а хьал доцуш, я кӀелхьарбовла цхьа а бахьана доцуш бисира уьш, бах. Оцу хьолехь а болуш, Дала хӀаллакбина и нах. ХӀорш бу Ӏеламнаха тарбина оцу чуьрках. И чуьрк цӀий мелча юза ма-юьзинехь, ялар герга догӀу бах цуьнан, Дала ша виц ма-виннехь, хӀокхарна дерриг хӀума хьа а диллина, царна рицкъ тӀе а даийтина, могушаллаш алсам а яьхна, синмукъане а хилийтина, цӀеххьана уьш ла ца лаьцна хӀаллакбина дӀабаьхна. ХӀунда? Ша дахкийтина долу аяташ, ша бахкийтина болу пайхамарш цара бакъ ца бина дера, уьш цара тӀе ца лаьцна дера. Цу тӀехь дӀахадор ду вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.